Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aglenda at taga Cagayan. Daytoyen ti may kaduapaset ti padas na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Veronica Valdez, Domilin Miguel, Bulad Bakuyag, kan Jasmine Rivera, Cherry Singson, Rowena kan Christine May Hidalgo ti San Juan, Ilocos Sur, from Michael Raganit. Shout out pa kada Noy Damian, Jana Joaquin, Wilma Joy Cacho, Erwin Cacho, kan KBL Cordillera TV. Mama Ellen Calianta ti Santa Maria from Ella Calianta. Makablaawan pa da Carmela Hernandez, Donabel Bartolome, Leia Afunay, Corazon Balaan, Del Tondo ken Angelo Asitura. Alonso Tanyesa ken Maliaga family from Homer Alamo. Cañero ken Framil family from Prince Kurt Canero. Makablaawan ni Inang Kapitana from Sali Bugtong. De Guzman family ti mga Taram Pangasinan, Lopez Kapitli ken Fiesta family dita San Jose Tarlac, asawak ani Marvin, anak ko ada Faye, Aina Faye, Riven ken Yuri from Raisa Kapitli. Gakad Kalina ken Banag family dita Bulawen, Sual Pangasinan from Rolly Kalina. Advance happy birthday Annalyn Malsiana ken pamilyak dita Barangay Katabayungan, Kabagan Isabela from Evelyn Bautista. Shout out kada Carlo Jan Mangasep, Mary Jane Takang, Melanie Rumbawa, Galiebo Michelle ken Chichi Sayang. Happy birthday Sancho Claveria. Mundo Taberna ken Alejo family from Leniki Alejo. Gaspar ken Salem family dita Kanan Kabatuan from Virgilio Salem ti South Korea. Shout out pa kada Nida Akpal, Virgie Sagayo Tino, Alpha Tumaneng ken Madeline Milo. Bakit ko ani Julian ken Athena Gail Martinez from JM Almasan, Tila Union. Lakay ko ani Dondon Atanasio, Lucas, Lucia ken Lucy from April Atanasio, Titalang, Baggao. Intay nga rudon ituloy abasaan ti may kaduapaset ti surat ni Glenda. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yumanen nga awan labas. Pagyamanak manang ti panakapili ti umuna pakasarita aka na idrama, ken naipatangatang iti YouTube channel yo. Kat itaagundaway, inakman nga rod ibinglay ti pakabuklan ti pakasaritaak. Napasamak daytoy, idiaddaak pay laeng iti pagilian a Malaysia. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Hello, Tatang. Kumusta kayo? Ay na, nasaya at nakaawag ka manen, Glenda. Talaga ka na yun nga urayag tiya awag mo. Nasaya atak mo't anak ko. Si Kangay. Saan da ka pakadanagan, Tatang? Tanasaya at ti kasasaad ko ditoy. Namnamaag mo't dayta, Glenda. Ta ako na mo't anasingpot ti amo. Kahit kumusta mo't ti trabaho. Dayta nga ruti padamag ko kada kayo, Tatang. Iso nga imawagak. Apay, anak. Amoyo, Tatang. Saan ako nagtaltali na iti balay ti amo kas babaunan. Siya kun ti mangimatmaton iti may sa pagtagilakwan na dito'y Malaysia. Kasta aya, anak. Wan, Tatang. Nakita na kano amaya ti serbisyo iti panagtali na ko kadakwada. Kan mapagtalkanak kano. Iso siya kung titinalak na amang imaton iti may sa pagtagilakwan na. Kanayon ngamin nga awan ijay, tada pa'y dadumaan negosyong as-asikaswan na. Nagsaya
atan, Glenda. Alak, di mo dadadaalan ti panagtalagkan ka ti amaw. Saya atam ti trabahom dita. Wan tatang, jak lipatan dagiti bilin nyo kanyak. Ay na, maragragsa ka na ka talaga tatang. Tadim makkelan ti sweldo. Makaurnong ako niti para kada tayo. Anak ko, Ibagayo no dapay nasken nga aramidan di tabalay, tapawitan kayo. Wano, ada ka di kaya tiyagatangan tatang? nagpintasan ti na may am dito'y balay, anak. Ginastusam iti hustaw. Isung awanan ti rumbang nga estimaran pa'y ditaw. Basta, no ada ka sa pulan nyo tatang, di kay bumdang amang ibaga kanya. Sige, anak ko. Sige nga rudan tatang, umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon. Bye! Naibagabigat ti Tata Asyong. Nasapa kayon sa una asimrek Wan, Jason, taawan mo ti aramidak ije balay. Isupay aje malpas ko ang masapa ditaw. Talaga naggagat kayo, tata. Namin anon nga imbaga ni Glenda asaan kayo nga agtrabaho. Ngam napilit kayo mat kano. Ay na, barok, nakarkaro ako mapsut ti bagik no awan tar aramidak. Iso ajak kay tagsardeng agtrabaho. Sa bagay, husto day tanging bagayo, tata. Ngam ni, di kay una agbambanog Naawan taramidan nyo, aginana kayo mat, agyamanak. At ang samot papanambaraw. Mapan ko man kita handag iti trabahador tayo iti talon, tata. Ang mga nada ka sa pulanda. Kasta ka day. Ay na, talaga ang nagsaya at kakadag iti trabahador yaw, Jason. Rumbang lang at taripatok idaan na imbag, tata. Gaputan na awan da nga agub-ubra iti talon, awan mo tinasayat ni apit tayo. Pudno day ta nga imbagam baraw. Ay, wan gayam, Tata Asyong. At da impalutok ang meriendaan nyo inton madamdama. Mapan kayong tulatan itayan ni Nana Berta. Sana rumbang amabisinan kayo, tata. Sige. Agyaman nakmanan, Jason. Baraw. Dala, kanebo, unday tayong paluto ni Sir Jason ang meriendam, kaka. Agyaman nakakaberta. Nakababain paikit din kundi Jason. Bilibak nga Rodi, ti panakasiraso na kan kakaka. Talaga siguro akasta. Tagbalintok mo tan amanugang mao ni Sir Jason. Anya? Ay nakakaberta, tila maibagbagam. Ang mga numangag na ka ni Ma'am Marga. Anya kumatidakas na ngay. Hamo ka talaga ngay ayatan ni Sir Jason. Ni Glenda, abalasang mo. Pagkunamot ngay kakaberta. Katno ka na yun adakamatan ni Sir Jason. No kas niya ngagin indistorya kami. Saan tayo pa'y ngagsigsiguradaw? At dahi di ba lasiw tao ti anak ka? Anya ti amu tayaw no mga sawan ton ni Jason iti mabiay. Imposible mapasabak day takaka. Nabayag kumaan nga daing sangpot ni Sir Jason dito yanubyana. Hanga mawan mat. Iso asigurado nga ururayan na ti panagawid ni Glenda nga anak mo. Hello, Jason. Nakaawag ka, mat? Wen, Glenda, kumusta ka? Pasensya ka na inawagan ka manan. Amang ano nakaistorbo Saan, mat? Nasaya atak ditoy. Kan mayat ti trabaho kitan. Anya ti kayat mo asawan? Apay, saan ka di pa yan ay bagakan ka ni tatang? Siya kon ti dinutukan ti amok amang i-manage iti may sa pagtagilakwan na ditoy. Agpay so? Ni, awan mo tinay pagpagakanyak ni Tata Asyong. Kanain mo't namin ama kumikom iti garden. Kasta ka di? Pasensya ka na. Tadyak mo na iawag kan ka.
Ado ngamin ti inasikaso mi ditoy. Nang runa idi na ipaima kanyak amin a responsibilidad. Awanan yaman na Glenda. Maragsakan nakparakan ka. Talaga na tong palindag iti arapaap mo. Nasupapakan ti kinasaya at kan kinagagat mo. Kat pagyamanak dayta iti Diyos, Jason. Amuna no kasano ti tarigagay ko ama ipaayan iti nasaliwanwan abiyag ni tatang. Glenda, itatan na tong palindag iti tartari kagayam. Sabay la ko ma. Tamay paayam mo tan iti panahon tinabayagan ni idardarirag ko. Apay, saan ka din na makauray? Kunak man no nakasagana ka ang manguray iti panagawid ko. Ni, makaurayak Glenda. Ngam, mailiwak unayin kan ka. Sabay la ko ma. Takas-takamot kanyak. Kailiw kayo mutan ka ni tatang Jason. Katsapay ko ma, tamauray mo ti panagawid ko. Kas na ibagak iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, manipod iti mayak dito'y Malaysia a nagtrabaho, saan a naisardeng ti komunikasyon mi kani Jason. Agtultuloy latta ti panangiparik na kanyak iti panagayat na, nga uray adayo kami iti tunggal maysa. Nga isumet tinagbalin nga inspirasyon ko iti panagtrab-trabaho dito'y balasiw taaw. Aklunak manang, magagaranak matan ang makadanak manan dagiti ipatpatag ko iti biyag. Iso nga ingkadeng kon ti agbakasyon, tanaiwakas ko matan ti amin nga obligasyon mi kan ni tatang iti ina ni Jason. Ngam gaputa kayat ko ida sorpresaan, jak impakpakaamo ti panagbakasyon ko iti pagilyan tayo. Tatang, ada akon. Ay na, si kakaning agpay sa Glenda. Ay na, anak ko. Agyaman ta nagbakasyon kamot laangan. Malal, umunag ka, anak. Wow! Nagpintas matan tinaramid yun diti balay tayo, tatang. Saan ay aday tatikayat mo, Glenda? Ananwak nga ron dagiti impat patulod mo akwarta ngay, no jak mapapintas ti balay tayo. Kan imunamot nga inlipas mo abinayadan ti utang takada Jason. Day tamat ngamin at talaga ti rason, no apay nga ingka gumaak ti nagabrod, tatang. Kat agyaman na kiti Diyos. Tanaiwakas kumatlaangan ti obligasyon ta iti ina ni Jason. Ita awanan ti pampanunutan nyo. Uwan nga ron, anak ko. Oh, kumusta nga imot ti biyahim? Di mo man laing pakpakamumot na agawit kagayam. Kaya't kayo nga rod a sorpresaan, tatang. Kan mailiwak at talagang kada kayo. Dua nga na kontrata ti indiritsok, sakbay anak kaawidak. Uwan nga ron. Agasang ngay day ta sakripisyom, Glenda. Ayat mula ang amabayadam adagos tinautang ta. Di yun panunutan day jay, tatang. Kan blessing in disguise day jay napasamak. Tanakasapulak itinasaya at atrabahok ijay. Ay, wan gayam. Kumusta mo't ni Jason, tatang? Jak mo't impakpakaamukan kwa na nga agbakasyonak. Ay na, sigurado amakla at tumot nga rod ni Jason, anak ko. Amom nakasaysaya at kanyak ni Sir Jason. Pasaray itulod nak dito'y balay, no malpasin tar aramidak iti gardenda. Kunsan laang aday ta. Kanayon apabantayan na kani kakaberta. Ta amangan ka no maliwayak timangan iti oras. Nasingpot ngamin at talaga ni Jason, tatang. Naku namon, anak ko. Ti nasaya at Glenda, anak. Agi na nakapay, kabayatan ti panaglutok iti kanunta. Ilutuan ka man iti paboritom amakan.
Ta iso ti pangrabiantan anak kao. Kumusta dagiti trabahador iti talon, iho? Nasayat mo't mama. Dandani manin pa nag-aapit. Sigurado nga ado manin ti maapit tayo. Ay, nasayaat mo't. Ay na, maragsakan tanakarkaro asimbaya at amin a negosyo. Idisikan ti mangimatmaton. Saan akon amay stress iti husto. Rumbang laang mama. Masapol nga enjoy mo ten ati biyag mo. Amo masawan kanyak dayta. Ngamsi ka. Kasanukan, iho. Ah? Anya ti kayat yu asawan, mama? Di mo ibaga nga aglaklakay kamot na baro. Ah? Ay, jaklakit di umanugot nga awan to ti agbalin nga apo ko, Jason. Apay, mama. Nauma ka na makakitkita kanya? Saan mo't iho? Iso na laeng tapanawon mo't tantap na mga sawakan. Hangam, awan pa'y butin yam amom kanyak anobiyam, iho. Di kag danag, mama. Asidigan na yam amok ka na kayo tagbalin akatako na inay ko itibiyag. Kaya't sapay la ko ma, tamagustuhan yun to. Sigurado ang nagapumot lang itinabak ng pamilya tinobyam, iho. Mama, saan atistado na itibiyag tinapatag kanyak? Di kayat ko kat jay agbalin apagulidanan ni asawa. Ken ina dagita agbalin tong anak ko. Ken kang runaan na. Amo na kayo arauman kas inak. Ngam, iho. Saan ka di nasaysaya at matlaan, no? Please. Sapay ko matamaaklon mo to no asino. Ken no anya ti estado itibiyag ti babae kayat kong ay kalaysa. Day talang tikid-kid dawag kada kayo, mama. Tatang, agar mo sir kayo pa, isakbay amapan kayo iti balay da Jason. Wen, anak ko. Nagsapa ka na naglutaw. Di ka pa'y nakaina na anaimbag. Sang-sangpot mula di kalman. Didak pagdanagan, tatang. Nairuwama kon amasapsapa nga agririing. Kasta aya. Aywan, ang natiplanom, Glenda. Di mo ka di pa'y ipakaamok ni Jason nga dakan dito'y Pilipinas? Haman, tatang. Ibagak tumatlaan kan kwa na. Anak, sigurado nga itulod nakto dayjay dito'y balay inton malam. Saan ngamin nga umanugot nga agawidak adinak itulaw? Di, nasaysaya at gayam, tatang. Ah? Agluto ak iti pang maluman tayo. Apag iso inton itulod na kayo. Ah? Agpakita, tumutan kan kwa na. Ay na, talaga akayat mo asorpresaan ni Sir Jason Ngam, madamag ko man anak ka. Inaklon mo ka din, ti panagayat na. Saan pa'y tatang? Ngam mamati ka marikrik na nga gayatak matan kan kwa na. Uray adayo kami iti tunggal maysa. Sa bagay, amom asyanak kan kwa na anak ka. Agmalmalam at negosyo dati into na rin na. Awan na pulos tinakitak asabali a babae akad kadwana. Iso nga amok at talaga asikati kayat na anak ka. Amok, tatang. Katjakon pagbayagan. Patsyak adimtengan ti umno apanawan. Tapno akluno kon ti panagayat na. Jak pulos ni namnama masangputan ka diti balayo, Glenda. Maragsakan ako na makakita kan ka. Talaga kayat kayo asorpresaan ka ni tatang. Iso adyak impakpakaam mo nga agbakasyonak, Jason. Isumot lagay mo sana nagkadkad ni tatang mo. Idimbaga nga itulod ko. Tagayam, ada sorpresa nga agururay kanyak. Agyaman ak unay ti kinaimbag mo ka ni tatang. Tunggal umawagak, kanayon ada kamatan kanyak ni tatang dagitar aramidem para kan kuana. Talaga nagsaya at kaatao, Jason. Glenda, napatagmutan kanyak ni tatang mo. Kasmot lang iti panangipatag ko kan ka. Ken, sapay ko ma. Ta saan mo na pagduaduan ti panagayat ko kan ka.
Manipod ididamo nga impudnom ti marikrik ng para kanyak, saan ka pinagduadoan Jason? Kanjak mo't inlibakan ka, noan niya tinagbalin alapad, tapno aklunag ti panagayat mo kanyak. Amok. Kat pinanagnikam mo't kanyak anay dumduma ka. Iso nga at adan nga impatid ka, Glenda. Ay ayatin ka. Ket sapay la ko ma. Taadamot ten kay mo dingak di ta pusom. Nabayagan, Jason. Anya ti kayat mo asawan? Ay ayatan ka mat. Ah? Idipay. Oh, Kat nakarkaron anariknak ti kinapatag mo kanyak. Uray idi adayuta iti tunggal maysa. agyaman na, Glenda. Ay na, siya akong ti karagsakan na parswa iti da ito agundaway. Sapay ko matawan to ti agbaliw, Jason. Nang runakat, diyan ka mo numaaklunak ni mamam nga agbalin akamang ti pamilyayo. Glenda, awan ti rumba nga pagdanagam. Siyak ti makam mo. Amok a respetaran ni mama ti agbalin a desisyon ko maipapan ka data. Katapno di ka nagduwa-duwa kanyak. Ikuyog kanto iti balay. Ta ipudnukon kon ni mama ti maipapan ka data. Inaklon ko ti panagayat ni Jason, iti panagbakasyon ko iti pagilyan tayo manang Emmy. Kasta una iti ragsak na iti daydi agundaway. Kat uray siyak, jak ilibak akasla akla maitaytayok iti kaulpan, baya takit kitaak ti jar ni Jason, kalpasan nga inaklon ko ti panagayat na. Napanagnakan mi kanitatang ti kinapudno na kanyak, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw. Kat ti pakaragsakak unay, iso ti awan sarday a panangasikaso na iti amak, bayat ti kaawan ko. Tila ang pagdanagak manang, kat ni Doña Marga nga inana. Amkak nga mga no dinak maaklon, gaputan ako rapay kamilaeng no idilig kadakwada. Ngam ni Jason tinang patibker itiriknak. Iso tinang ipaay kanyak itikirad ti pakinakam. Aging ga itinadanon ti aldaw, apa nagpudno ni Jason iti inana. Naimbaga bigatyo, ma'am? Ne, si kamot Glenda. Si mangpat kamot gaya man manipo di abroad. Nasaya at man ta nakapasyar ka. Uwan, ma'am. Di mo pagdanagan ti amam. Nasaya at latati kasasaad na ditoy. Kas makita mo't, nagpintas ti hardin ko. Gaputa matartaripato a naimbag ni tatang mo. Uwan nga rod, ma'am. Nagpintas. Makaayayo buy-buyaan. Nagbakasyon ka kadilaan? Wano talaga nagawid kan. Amang ano kayat mo ti agsubling agtrabaho dito'y, Glenda? Talagang agsubli dito ni Glenda, mama. Agpaiso? Oh, di nasayaat. Tapno damanin kadkadwa ni Berta. Mama, agsubli dito ni Glenda. Ngam saan nakas babaunan. No di kat kas kaayan-ayat ko, kan agbalinton a manugang yo. Ha? Anya? Ne, anya daytan nga ibagbagam, iho. Pudno tinangag mama. Agayan-ayat kami kini Glenda. Isot ibagbagak kada kayong agbalin akatakunay-nay ko ititong palbiag ko. Kasladyak mabati. Kano pa'y daytoy, Jason? Apayadyak pulos na amamuan ani Glenda mo't gayam ti kaayan ayat mo. Ma'am? Gaputa kadag ito'y lang nga inaklon nak mama. Imadayo ni Glenda. Tapno mabayadan na amin nga utang na kada kayo. Kan tapno panaknakan na. Asaan naman ang gundaway a babae. Pudno timbaga ni Jason, ma'am. Jack inaklon idi. Gaputa Jack kaya tapanunutin nyo ama ng gundawayak. Amok ti obligasyon mi kada kayo, ma'am. Iso nga imadayuak. Kat itataad na ni Glenda dito pagilyan. Awanan ti rason,
tapno di nakaklunan. Kat sapay la ko ma, taraeman nyo ti desisyon ko, mama. Anya? Impod nun ni Jason kan ni Ma'am Marga ti maipapan ka na kayaw? Wan tatang. Kahit anya ngay tinapasama, Glenda. Ay na, sigurado ang nakapungtot ni Ma'am. Tati kayat nang agbalin a manugang kahit ti kapadpada da iti estado ti biyag. Idida mo, nakitak ti madi a reaksyon na tatang. Amo ka numabalin kat di na kayat. Ngam, impeteng ni Jason ti pangedeng na. Saan ang nagsardeng ang nagpalawag ka ni mamana? Talaga nga inlaban na ti ayan-ayat mi tatang. Ay na, naggasat ka anak ko. Takas ka ni Jason tinatumpo ngam akaayan-ayat. Saan nga importante kan kuana anyaman ti kabibiyag ta? Tatang, Katsapay la kuma, tamaaklon na kanto ni Ma'am Marga, tapno agbalin anaan nayas ti amin. Jason, iho, sigurado ka din ka ni Glenda. Kayat mo nga asawaan ti anak ti hardinero tayo, kan nagbalin ababaunan tayo. Wan mama, ay ayatak ni Glenda. Damo pa'y lapan nakakita kang kuana. Inkari ko iti bagik nga iso ti ikalaysak. Kan agbalin to nga ina, dagit agbalin nga anak ko. Oh, jak laing pagarop nga dagayam kastarik nam ka ni Glenda. Bilibak mo't kadikan kuana. In sakripisyo na ti panagayat na kan ka, tapno mabayadan dati utang da kanyak. Katita, napasaya at napayon ti biyagda nga agama. Anya pa'y kumati may bagak ngay. Iso anam na maam iho. Suportarak anyaman ti desisyon mo. No kayat mo nga ikalay sa ni Glenda, adakan ka dayta. No, kasta. Saan ka tumubngar, mama? Adda ka di pa'y rason tapdo agbalinak a kontrabida, iho. Napatag ka kanyak. Agmay-maysa ka nga anak mi iti day di papam. Katawaan ti sabali akalikagom mi iti nagawanan nga amam. No saan at ipagragsakam. Kan kadagiti na amuak nga inaramid ni Glenda. Mamati ak nga agbalinto at pagulidanan nga asawa ti kaayan-ayat mo. Agyaman ak, mama. Agyaman ak unay. Mamarga, papaayabandak ka no kunan ni kakaberta. Juan, apay sa dino ti ayan mo. Apay asaan ka anadanon dito'y hardin. Pasensya kayon, ma'am. Inayabanak ngamin itay ni kakaberta nga agmerienda. Kasta ka di. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak, ma'am. Inton bigat, mangbirok ka di ti kasukat mo. Saan ka nga agtrabaho kas hardinero dito'y? Anya? Nay, apay ngay, ma'am. Ada ka di naaramid ko abasaw? Apay nga ikatendak matan a hardinero. No, gapo da iti relasyon da Sir Jason kanti anak ko ani Glenda. Dispensarin nyo, ma'am. Di kay agdaan nagtakasaritak di anak ko. Ay, naasyong nagadun ti imbagam. Kunak, agbirok kay ti kasukat mo, ta saan kan amabalin nga agtrabaho pay dito'y kas hardinero. Anya lagan ti makuna dagiti makamam mo kanyak. Numaamuan da ati abalayan ko, kat trabahador ko nga aging gaita. Ma'am? Agkalay santon dagiti anak ta. Agabalayan tanton.
Mabainak mo't aka ni Glenda manugang ko no pagtrabahon ka pa ilang ditoy. Iso nga agbirok kan iti kasukat mo, abalayan. Kablaawan kayo, anak ko. Naragsak apa naglantip dagiti puso yo. Agyaman kami, Mama. Kablaawan kayo, Jason. Glenda, anak ko. Agyaman nagtatang. Agyaman naktatang. Kat di kayag danag. Jak to pagladingitan ni Glenda. Namnamaak na itabarok. Sikan ti makaamoy ti anak ko. Ayatan kan ipatag mo kuma ititong palbiag mo. Kan kasta ka mo't Glenda. Ipaay mo ti umno apamatag kan panagraem mo iti asawam. Wad tatang, matungpal day taabilin nyo kanyak. Ay na, maragsakan ako unay kadagiti mangmangag ko kada kayo. Ang magkasayaatan no pumanaw tayon dito'y simbaan. Tagur-ura yan dagiti sa gaili, balay. Inaawis ko amin at trabahador tayo. Tapno makipagragragsak damot kada tayo. Ay, wan nga agpaisaw anak ko. Husto ni Mamarga. Anya ang mamarga nga ibagbagamot si Kaasyong. Abalayan ko Taga-balayan takat nga rudan. Wan, abalayan. Kasta Iti panagkalaysakan panagdanamikan ni Jason kas agasawa manang Emmy, napanagnakak anasaya at gayam a tao ti inana, saan akas iti pan nakaamamok kankwana. Kalpasan ti may sa abulan, kalpasan ti kasarmi, nagsubliak iti balasiw taaw, tapno lepasat ti kontratak manang. Naawatan mo't dagiti amok, no apay adya ko nag-renew iti kontratak. Ita, adaanak min ka ni Jason manang, kat agnanaad kami iti dakkel abalayda. Ta saan nga imanugot ti inana, asaan nga ijay ti pagnaadan mi. Siya ka ni Jason itan ti agtintinulong amang iman manehar kadagiti negosyo da, nga impatawid aminen ti inana kankwana. Kat ni mama, iso ti makakaadda ang mga awir iti umuna nga apo ko na, nga uray inyalaan mi nga agasawa iti yaya na. Ni tatang, tumultulong matlatta amang tartaripato iti hardin da katugangak, kas pangliwliwa na matan iti bagina. Pudno manang, ano nasaya at ti imulam iti padam a tao, kan saan ka amanang gundaway. Adda agur-uray ana imbag agasat nga iparabor ti Diyos kan ka, kas iti parabor nga impaay ti Diyos kanyak. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak manang, kat sapay kuma, tanakaipaay inspirasyon kadagiti dumdumngag. Toy pagayam mo, Glenda. Glenda, pagayam ko, naimbag ta impatulod mo matla ang timay kadwa paset ti surat mo. Gapo taado kadagiti agdangdangag, kan uray da kamin amismo iti Ferds Caballero YouTube channel, agur uray no anya tinagbanagan ti ayan ayatyo ka ni Jason. Katkas kanyak, sigurado ang maragsakan dalakit di anak kaammo, wano nakangag iti pakabuklan ti pakasaritaam. No maipapanmat iti kunam, asapay lakuma, tanakaipaay iti inspirasyon ti pakasaritaam, siya kon ti mangibagbaga. Saan lang nga inspirasyon, no dikat napatag nga adal ti patsyak ang maagsaw iti padas nga impatulod mo. Maragsakan akpara kada kayo, ken iti sibubukal a pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, ket agyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Pintun mapunas di
dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Jean adinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Melvin Desio Mayomes, Mavi Colpato, Lilibeth Sugitan, Maribel Bowat, Lydia Yao China Mix Vlog, Merisha Bailen ken Mylene Tabonan. Kastamat kada Mary Pearl Pagirigan, Nati Agustin, Jaime Rodriguez, Corazon Balaan, Lavleya Cravajal, Leia Afunay, Wensky Ohas ken Ronald Balanag. Makablaawan ni Virgilio ken Jovimar Samurong ti Aringay La Union, from Linda Samorong ti Ilocos Sur. Ma'am Charmaine iti Crown Legacy Hotel from Macul Gamer. Amin at Tagabaggaw from Kevin Caleda. Merlin Mayumis ti El Pasio Restaurant San Fabian Cayapa from Joy Banis. Shout out kada Jennifer Napiloy, Chona Labugen ken Arlene Palentino. Takang ken Passion Family from Jensen Passion. Christian Piano, Jan Kabulay, Jan Mark Mina, kastamot ni Elvin Kabulay, Marife Talusig, Mabel Olivar, Regine Agustin, Larito ken Merly Olivar from Heidi Olivar. Shout out kada Dayan K. Rolyoda ken Jasmine Rivera. Berbano family ti Apari Cagayan ken anak ko ani Brix Reg Asibedo from JR Asibedo. Velasquez family ti Alalinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Rumbawa ken Ambatali family, The Nazarene Angela ken Armel, Tatang Jelly from Melanie Rumbawa. Richard Antonio di Takasibu Nueva Vizcaya ken pamilyak di Tatublay from Del Tondo. Ballesteros Milo Aguran ken Pascual family ken Jim Lawrence Marcos di Cagayan. Pamilyak di Tapantay Fatima Vigan ni Mamang Bing Hernandez family di Ta Kulaw Claveria, Cagayan from Maymay Hernandez. Ayla May Joan, Gian Alea Fay, kan Joselito Galapon, Tijadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Kastamat ang makablaawan da Nanay Orlinda di Taaloy ni Michelle, Jezaline kan Boy, Mark kan Gemma, Gina Wais iti Hong Kong, Manang Janet iti Saudi Arabia from Judith Avelia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jean. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin namang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo apadas ti biag. Dito'y ngamin lugar mi, daytoy a drama ti pagaayat mi adenggan, manipod pay idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Iso akas taunay aragsak mi, idinasarakan mi ti YouTube channel yo, apakanggan mi manen iti daytoy a drama. Iled naklangan itinagan a Jean Manang, ngam dispensarem tadjakon inlanad pay ti address ko. Tapno agtalinaed ang maprotektarak dagiti masaknan, wenno dagiti karaman iti daytoy apadas ko. Mannalon dagiti dadakkel ko, ket makitrab-trabaho kami laeng iti may sa abaknang a pamilya. Nasakit man nga aklunan manang, ngam talaga nga agdadata ti kinapudno, ano marigrigat ka, kaimo di ngam latan ti agbalin at agabo dagiti makuna nga addaan.
Rugyak man manang ti agsalaysay, idi agtawa nagpailaeng iti 10 ket 6. Lakay, umay ka pa aglinaw ang tanay, nakaro ti bara ti inay. Wan, baka Ay, unay mo't abaranan. Isugarod ako na nga aglinong kapailaeng. Madamdaman ton nga ituloy tati ububraan ta. Tirigat na, ang mga nagtudumanan inton matamdama. Sapay no makarugay, ibayakabak na iti kastaunay. Ay, sabali at talaga ti panawan itan. Hawan nga rod nagsaya atan ti panawan na akit kitaem. Gambigla nga agkuyem, sanan to ibayakabak. Naimbaglaangan ata apagbiit lang. Ang narigat ti mabasa, nang runa nun ay babad ka iti kainaran. Ay talaga, narigat ti agsakit ita apanawan. Nang runa nukas kada tayo amarikrigat. Nang ina ti maospital ita apanawan. Nalaagin na natakit din. Madamdamalaang, adan ni Jane nga umay mamalon. Naidandaniman pangaldawan. Sige nga rod, urahin talaangan di anak ka. Ne, nagadumot na itanaburasyon anatang tatang. Wan anak ko. Papan kanto iti balay da Sir Armando, da itad mo kadakwada da kititad dumaan natang. Ay na, sigurado ang maragsakan daman ng tatang. Sapay pag-aayat dati agsiday ti presko anatang. Naimbag nga rod ta adot ti bunga dagiti natang amulan ni Nanang Mao. Wan nga rod. Pasensya kayo na, naglabakmat ngamin iti kawasyo. Iso asana ka nakasurot kada kayo. Natulungak ko man ni Nanang anagburas kadagiti nateng. Saan abalay ta nasapa analpas ko dya inobrak. Isoan natulungak ni Nanang mo anak. Sige nga rod tatang, siya kunti mangisim pa kadagiti nateng. Taipan kun tunubigat iji balay da Sir Armando. Nay, apay ang nagsapa ka nagluto anak ko. Nariwot pa'y lang. Kaya rigan na katartaraok lang dagiti kawitan. Jakmat ngamin makaturog itayan nanang. Isabi mangon ako ngay may nagluto. Kan amo ka masapa kayo manan amapan ijay talon. Isama sapon nga agar mo sar kayo pay, sakbaya pumanaw kayo kanyi tatang. Ay, sika talaga. Ay, gayam, di mo lipatan dagita ipan mo anatang kada Sir Armando, anak ko. Nanang, masapa akmat amapan ijayan da Sir Armando. Tapno makasurutak kada kayo ijay talon. Isupay di maitulong ko. Wan anak ko. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo, nanang. rumbang ko ba nga da ka ijay pag-adalan, imbes nga ijay talon. Awan tumot nga minti mabusbus para iti panagadal mo. Ay, unay kayon aya. Addan tulat ta ka di. Di yumot ngamin kaya't nagtrabaho aki di ili. Isupay ko madya maitulong ko kada kayo. Ay na anak ko, ubing ka pa'y unay nga agtrabaho. Narigatan, 16 lang ditawon mo. Adamot lata siguro mabalin ko asumrakan nanang. Saan pa'y? Ano sampay laang ti tumulong dito'y balay kan ijay talon? Apaman ang makaornong tayo. Ituloy mong tumot laang ti panagadal mo, anak ko. Sigurado ang maragsakan man ng Sir Armando. No makita dadagito'y presko anatang anaburas ni Nanang idikalman. Naimbaglangan, tauray na baknang da. Simple dalat ta tao. Agsida dalat ta itinatang. Aday ta, asidaga kon iti balay da. Ni, adon samat sa nga ili da. Tiyakmot am-am mo day ta adda iti paraangan da. Naimbag na oras yo. Good morning, Matt. Adda ka di da Sir Armando? Ni Tito Armando? Kapampanaw da. Ada ginagara da di ili. Anya ti masapol mo? Uwan gayam, siyak ni Luke. Kaanak-anak ni Tito Armando. Taga Manila. Siyakmat ni Jean. Umay ko kumaitod dagito'y natang abinuras da nanang idikalman.
para kada Sir Armando. Kasta ka di. O sige, ibatim latan. Tay bagak to naggapo kada kayo. Wan gayam. Di mo ko mapagarupan a presko ak ha. Ngam kayat ko kumati makigayam kan ka, Jin. Awan pa ngamin amok ditoy. Sipod simang putak manipod ija syudad. Day talagayam. Wana. Ngam, mga no nakababa inti makigayam itibak ng akas kada kayo. Ngamin, nakurapay kami laeng. Saan kami matabak na? Agpapada tayo lang. Isong awan nga ro tirumbang nga pagbainam, Jin. Iti day di apa nang itulod ko kadagiti natang para kada Sir Armando na amamok ni Luke manang Emmy. Ti kaanakan ni Sir Armando at taga syudad ti Manila. Kadagiti kas kanyak ama ko na probinsya na manang pasaray makangagak iti negatibo maipapan kadagiti taga syudad. Ngamdamo payla panagamamu mi ken ni Luke amok analaganan ti riknak ken kuana. Nang runa ket madlaw met anasingpet. Saan akas kadagiti dadduma at taga syudad, ano mabalin, saan da kayat ti makilangan kada kami at taga-away, wenno kada kami anakurapay kunak manlaangan. Iti ababa sarita manang, nagbalin kami anasingad ken ni Luke, banag apakas daawan dagiti dadakkel ko. Jane, anak, nagkapuan nyo manan kanilok. Kanain mo ti pa nagpasyaryo adwa. Pagayat na ngamin ang sursuran dagiti talon da Sir Armando tatang. Ket kayat na akanayon ko akadwaan. Madlawan na singad kayo launayan iti tunggal maysa. Saan ka di anak kababain, anak ka? Imbagak mat kan kuana daytan tatang. Ngam saan ka no ati estado tayo iti biyag ti agbalin alapad iti panaggayam mi. Sa bagay, madlawa na saya at atao ni Lok. Nadayaw pa ay. Saan akas kadagiti daduma nga anak ti baknang nga addatang tangigda. Pakakitaan asaan nga amin abak nang ket kasta ti ugali da tatang. Apay, makigayam makayamot kan kuana no mariknak asabali ti ugali na. Sa bagay, mas taawak man, Jane. Apay nga da dito'y probinsya ni Lok. Agtalinaid ka din ditaw. Agbakbakasyon ka no laong tatang. Dagiti ngamin dadakkel na ket adada iji balasiw taaw. Maboring ka no nga da iji balayda iso ang nagbakasyon. Agsublinto ka no iji Manila inton mangrugin ti panagsaserrek ti klase. Kasta aya. Anay, saya atom nga rod ati makilangan kan kuha na anak ka. Saan nakas ka rin ang makigayam ti may sa abak nang itinakurapay akas kadatayaw. Aday ta. Kompleto ti binalon ko a pangaldawan ta dito'y talon. Adda dagiti kinid daw mo asidaan. Wow! Sigurado ang mabsugak man nga rodan Imbagman takayat mo ti agsida itinatengken ikan. Siyempre nang runa nang sikat tinagluto. Sigurado ang naimas day ta. Ay, madamag ko man laang Luke. Apay dito'y pa'y probinsya ti kinayat mo apagbakasyonan. Saan ka di amay mayat iji syudad? Basta, mas enjoyak dito'y. Kan may sa, naimbang nga rot dito'yak nga imay nagbakasyon. Tanam ang muka. Adagayam na pinta sa balasang dito'y away. Bulaon nakmanan. Talaga ada kayo at taga syudad. Jean, iduman ang kadakwada. Pudno ti ibagbagak. Kinapudno na. Damo pa ilapan nakikitakin ka. Nakayawan ako iti kinapintas mo. Isang orot ang nakigayi makadagos kan ka. Ha? Luke? Ket iti panaglabas ti aldaw. Jakon malapdan direk nak. Agay hatakon kan ka, Jean. Anya? Pasensya kan, Jean. Ngam kayat ko lang nga ipagsa ti marikriknak para kan ka. Sapay la ko ma, taadda ka imo dingak di tapusom.
Jacqueline pagarop. Agayat gayam kanyak ni Luke. Imposible ngamin nga agayat itikas kanyak at taga-probinsya. Kan saan nga agad adal. Kasla tagtagainap da ito ang mapaspasamak. Kasla jak mamati. Ngam, pudno. Kat jak ilibak. Adamot na isang sangayan ang marikriknak para kan ni Luke. Kat, isuti damo nga inayat ko. Jen, Ay, itay pa yan nakapanimig ka di tatawa. Kasla nakaununag ti pampanunutam. ha? Ay, ada kayo matgayam dita, nanang. Wan, kat itay payakit kitaan ka dita. Kasla ka agar arapaap. Anyaya ti mapaspasamakkan ka. Awan, nanang. Adala mapampanunot ko. Ay, itaman pa'y asaan kayo arimwar ken ni Lok. Imbagak ngamin nga ado ti aramidak ita dito'y balay, nanang. Kanayonan namutan ti mapanagpasyar. Sapay ti kayat na. Kanayon ako yugag sa dino man ti papanan na. Amangan no sa bali mo't daytan anak ko. Laglagi pam, ubing ka pa'y. Saan pa'y amabalin ti makinobyo-nobyo? Saan, nanang? Talagaan na singadla ang apagayam ko ni Luke. Nasayat mo tayo manugot kang agkita taman ng Jin. Kunak no ginuran akon, gapo itimpodnokan ka. Apay ko maaguraan ka. Awan mo't dakas na timbagam san ka di. Malaksid no saan ana impuswan timbagam kanyak. Sinsira kitimpodnokan ka amarikrik-nak, Jin. Amok day talo. Ngam amom, kasla na rin katapat siya nga agayat kay tikas kanyak. Ado tinapipintas ababalasang iji Manila. Diyak pa'y napadasan tinagayat, Luke. Isa amabutengak. Amangan no paglulukwan naktulaang. Nang runa no dakan ton iji syudad. Saan, Jin? Talagang ay ayatan ka. Sige. Klunak ti panagayat mo. Ngam saan tapay ko mga ipadpadlaw kadagiti naganak ko. Saan da kayat ama kinobyo ak iti daytoy ak kinaubing ko. Agyaman ak tay ayatan nakmat gayam. Saan kan tong agbabawi ang nangaklon kanyak, Jin? Ikarik day ta. Inaklon ko nga rod ti panagayat ni Luke manang Emmy, nga uray adda panagdwadwa, gaputa taga syudad kat nga rod, ken adda kabaelanda iti biyag. Inaklon ko ni Luke iti laksid asaan pay akayat dagiti dadakkel ko a makirelasyon na taubingak pay laeng. Nalabit akayat ko laeng a mapadasan ti makirelasyon kinunak iti bagik manang. Tati amok ididamo ket amangan nukas kanyak kayat matlaeng ni Luke apadasan ti makirelasyon. Ngem iti panaglabas ti aldaw, imparik na namat kanyak tinalaos a panagayat na. Iso akas taunay aragsak ko kadagidi agundaway manang. Gaputan ni Luke ti umuna nga ayat ko. Sana pulos ang nakadlaw dananang kentatang ko. Gaputa ti amuda ket nasinged kami laeng nga aggayem. Naglabas pay nga rod ti sumagmamano nga aldaw. Nagmayata talaga ti agrelax dito taltalon. Nang runa no kaduam ti ayatam. Pudno ti konam, Luke. Nagmayat ti view. Nang runa ti puloy ti angin. Sana kasi di Manila. Apuro asok ti masaysayop mo. Wan gayam. Kaano nga ti panagsublim iti syudad? Dandanin ti panagsasarak. Numabalin. Diyak pa'y kumakayat agawid. Kaya't ko pa'y tagtalinad ditoy. Ngam amom asaan amabalin, gapot agad adal ka. May kawak tulakit din ton awan kan ditoy. Di kagdanag. Kanayon tong awagan ka. Ken no ada oras ko, umay kanto sarungkara na kanayon ditoy. Aguray ka, Jin. Sino ka di agiway-wayway itinwang iti dayja banda? Dayjay ka di? Nilari dayjay.
kaubingak matlaang. Kanayo na makitak tong galadata dito eh. Kasla nakagagagat launay. Pudno ti kunam, kanayon nga adda dita ayan ti talon da. Nagtaarumatan? Ay na, nagaduti agpatpatsarming kan kwa na, ngam di na ikaskaso ida. Ha? Awan sapay, usum na makigayam. Nakaat-atap. Ang mga naawan mo ti type na kadakwada. Iso no pansin na kan na. Siguro. Ngam, sayang ti kinataer na. Di mo pa'y gayam na maamo ni Larry anya. Umay ka, iyam amu ka kan kwa na. Ha? Umay kan. Sa di naman ang tinagapwan yung agayam. Napan kami nagpalabas iti oras iti taltalon nanang. Amo yumot ni Luke, pagayat na ti mapan ijay, tapres ko kano ti angin. Kasano, katawan mo ti kasta abuya ije syudad. Isumot ti kunana nanang. Kanwan gayam, inyam amukan kwa na ni Larry. Talaga na laing amakigayam ni Luke. Iti panagin inistoryada itay, kaslakit din nabayagdan nga agamam mo. Ay nasayaat mo't no kasta. Dahita ti problema ni Mari Iseng, takasla kano di na ammo ti makigayam ni Larry. Nakaat-atap kano iti tao. Mayat mo ti jar na itay niyam amok ni Luke nanang. Kaslapay kit din isuda tinabayagan nga agamam mo. Nalipatan da pay kit din nga daak itay, gapu iti panagin inistoryada. Kasta aya. Ay kat nasayaat mo't no nakasapol mo't laangan ni Larry iti gayam na. Tapno saan da ako naan asuplado a tao. Apay nga ta man nga aldawan asan ang nagpapakita kanyak ni Luke. At da nga ta importante nga aramidon na iti ayanda Sir Armando. Nakababain mo't ngamin no siyak ti mapan ijay. Amang ano da makunada kanyak. Mailiwak pa'y ket din ka ni Luke. Sigod mo't asaan alumabas ti may nga aldaw, asaan ngagpakita kanyak. Anya nga tan tinapasama kiti dadya at tao. Madanaga nakpaykit din. Apay asaan ngagpakita kanyak. Manong nga aldawan nga dakalatan dito balay, Jane. Apay, saan ka na sumursurot ka nilok agayim mo? Ururayat nga rod nga umay naksukunan tatang. Ngam saan mo't nga umay. Amangan ko nak no da napatag nga aramida na iti ayanda Sir Armando. Anya? Kasano nga da ijay kat kanayon mo't amakita kakadwana ni Larry iti ayan ti talon da. Pasaray ijay pa'y kit din amang mga iti pangal daw. Anya? Kadwana ni Larry, kunayo tatang? Katuan mait. Kunak ano di mula ang kayat tirumwar. Iso adwada lang ang makitkitak nga agkuykuyog. Kat sigun iti napaliiw kao, talaga nasingad damatan iti tunggal maysa. Kasla kada kayo matla adwa kan nilok Kasta aya tatang? Ni, diyak mo nga kuykuyog dagayam ka ni Larry. Ay na, no mano nga aldaw ti panagtalinaad mo dito balay, Jane. Isuumot lang ti bilang ti aldaw apan nakakita kadakwada adwa nga agkuykuyaw. Amangan no, adamot importante nga aramidan da tatang. Sana bale, amangan no umay tumatlaang dito'y balay ni Luke. Luke, manong aldaw adi ka nagpakpakita kanyak. Ada ka di problema ta? Ha? Awan, Jean. Anya ko matiparikot ta. Adala napatag nga inaramid ko. Iso ajak na kaumumay dito balayo. Ada napatag nga inaramid mo? Wenno, inaramid yo ka ni Larry. Ha? Luke, kanayon ang makita na kayo ni Tatang. Manungal daw ang nakita na ka ni Tatang akadwam ni Larry. Ngam siya, dinakpay umay bisitaan dito'y balay. Jean? Apay, kayat mo ka din akad-kadwa ni Larry ngam siya anobyam? No kaano anaadaan tayo ti relasyon? Kasla ko may kayakay kamutan kanyak. Saan apod na dayta, Jean? Di ka makapaglibak, Luke. Marikrik nakakasla nagbaliw kan kanyak.
5 miison ti panakilangan mo kanyak. Ha? Anya ti makagapo. Jean? Adda ka di rumbang amaamwak, Luke. Adda ka di kayat mo nga ibaga kanyak. I'm sorry, Jean. Pakawanan nak. Pakawanan ka? Apay, Nagbasolakan ka. Amok maklaat kay ti ipudnukan ka. Sapay la kumata dinak to kagora. Luke? Kinapudno na. Iso ang nagbakasyonak dito probinsya. Tada kayat ka panagnakan iti bagik. Iti kinataok. Kayat ko nga itarayan ti kinapudno. Ngem urayan niya ti aramidak. Talaga aruming baulat ta ti pudno, asyak. Ti pudno ang marikriknak. Kunak mo iti pa nakirelasyon ko kang kakit mabaliwak ti kinataok ngem nagbidutak kayam. Anya ti kayat mo asawan, Luke? Nga mamati ka man wano saan, Jean. Talaga nga inayat ka. Impatag ka. Luke? I'm sorry, Jean. I'm gay. Bakla ka, Luke? When, Jean, ngam amo ti Diyos sa kayat ko abaliwan ti marikriknak. Ngam napaayak. Nilari ti When, Jean, Jack ilibakan ka. Ipatpatag ko ni Larry. Agpinpinatag kami. Tatidak kala pa kariribukan, mita. No kasano nga ipodno mi ti amin kan ka. No kasta, inaramat na klaang, Luke. Sana pud no nga inayat nak. Inaramat nagtap na makaluban ti pud no kinataom. I'm so sorry, Jean. Napatag ka kanyak. Mamati ka kuma. Ngam, panangipataglagayan para iti may sa agayam ti marikriknak para kan ka. Sapay ko mata mapakawanak, Jean. I'm really sorry. Tsakla impagarop nga dagayam relasyon nyo kan ni Luke, Jean. Pakawanan dak tatang. Ay ayatag ni Luke. Pakawanan dak no nagilimadak kada kayo. Anak ko. Nagsakit na ito na amuak. Diyakin pagarap nga inaramat na klaang ni Luke. Tapno makaluban ti pud no kinatao na. Jean, anak. Nasa isaya at kitdea. Tanaamuam ita tanasapapay, anak ko. Kaya tasawunday ta. Talagang awan ti intensyon ni Luke amang loko kan ka. Mamati ak nga inayat na kamot, anak ko. Iso na laeng. Taat adda ariming baw. Tipod no akatatao na. Nagsakit tatang. Nangrunag at mariknak nga'y ayat aklata ni Luke. Oray na amuak tipod no kinatao na. Nga maamo ka sana na mabalin nga ituloy ti relasyon mi. Amo ka sa bali itanti kayat na. Jane, anak. Nasken nga aklunam ti kinapudno. Di ka pa ibalod iti day taarik na para kan ni Luke. Mamakawan ka. Iti kasta, lumag-an ti sakit ang marikrik nam ita. Ubing ka pa'y anak ko. Mamati ang kadumtang tuti na ikari akagasat mo. Panunutam laeng ngayon, may saan na pinta sa tagtagay na
Tinagbalin, wano tinapasamak kada kayo kanilaw. Agkararag ka iti Diyos, tapno tulungan na ka ang mga barwanan, anak ko. Nagsakit day di anaamuak man ng Emmy. Jack ninamnama ang mapaayak iti umuna unay nga ayat ko. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nadamag ko laangan ang nagsubligaya man ni Luke ijay syudad. Kat manipod idin, awanan ti komunikasyon mi adwa. Maipapanmat ka ni Larry, Jack pulos na ikan iti kirad tapno kasarita. Gaputa Jack kayaten ti masakitan pay. Aging gaita, Jack payla nakalipat man ng Emmy. Kat kararag ko asapay kuma, tanaragsakan ni Luke. Tanasarakan nan tipudno a kinasya sino na. Daytoy tipadas ko manang. To'y pagayam mo, Jean. Pagayam ko a Jean, malading itanakmat iti napasamak iti ayan-ayat yu ka ni Luke. Nupay kasta, dayawak mat. Gaputas si tuturad ang nangaklunkan ka iti pudno a kinatao na. Ag-move on kan pagayam ko, nang runa kat ubing kapaymat. Kan mamatiak adumtang tumatlaang ti panawan, amaam-amom ti lalaki nga agbalin akatakunay-nay mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Pintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyag